Game PUBG. PUBG, Ya. kemudian setelah itu main PUBG sampai Jam 12. jam 12. Ya. Kemudian setelah itu Saya tidur. Enggak tidur. Kamu tidur sampai jam berapa? Sampai jam 3 Pak. Jam 3. Abi berarti beraktivitas itu malam itu jam 9 ya, udah main game, Ya. game jam 9. Iya, dari jam 9 main game sampai jam 12. Pada saat itu dengar nggak ada bapak saudara datang, Pak Yosef? Dengar Pak. Jam berapa? Jam 9-an, 9 lebihan. Yang datang kemudian Pak Yosef kemana? Ketemu Abi nggak? Enggak ketemu, cuma mendengar motor saja. Mendengar motor kemudian masuk, tapi nggak ketemu sama sekali. Enggak. Ketemu ibu nggak? Ibu saudara siapa? Ibu Mimi. Ibu, saya tidak bertemu. Tidak bertemu. Jadi malam itu Abi benar-benar di kamar. Benar-benar di kamar. Abi nggak ketemu dengan Ibu Mimi, Abi nggak ketemu dengan Pak Yosef enggak? Enggak ya. Kemudian berarti Abi cuma main di kamar sampai jam 3. Iya. Jam 3 kemudian tidur. Iya, jam 4 saya tidur. Jam 4 tidur. Kemudian setelah tidur jam 4 itu bangun lagi jam berapa? Saya jam 8 kebangun mendengar ada polisi. Pak Aceh ya. Pak Aceh, kenapa Pak Aceh? Memberitahukan ada pembunuhan. Maksudnya kan di kamar, ketawanya gitu. Jadi kedengaran Pak. Lagi ngobrol sama siapa Pak Aceh? Sama ibu. Sama ibu. Apa yang dibicarakan Pak Aceh sama ibu? Ada pembunuhan dan jaga gitu. Terus ini ibu sok lah. Ibu bener Pak. Begitu kan. Terus Abi keluar dari kamar atau gimana? Ya, saya di kamar langsung lihat ponsel, nyari-nyari berita di YouTube. Terus ada berita di YouTube? Ada. Terus apa beritanya di YouTube? Yang menceritakan tentang adanya pembunuhan yang sangat Adanya pembunuhan di jalan sana. Ya. YouTube pagi itu jam 18 pagi udah ada di YouTube. Ya, enggak, emang ada Pak. Ada ya? Ya. Saya kan bertanya, maksudnya karena saya nggak tahu, makanya saya tanya. Jadi 18 pagi itu udah tersebar di YouTube tentang Ya, cerita tentang pembunuhan. gimana cerita ke saya. Ada pembunuhan apa Pak? Ya. Ya, baca. Oh, apa? Silakan. Ayat pembunuhan si itu Pak, si pembunuhan itu baca itu bahasa Sunda. Iya. Ayat pembunuhan dia jalan. Oh, ada pembunuhan di jalan Caga, Ibu sama anak. ibu dan anak. Terus, Ya terus cerita kali. oh, ceritakan ada pembunuhan di jalan Caga, ibu dan anak. Itu yang menceritakan ini kan kayak YouTube Mas. Itu banyak Pak. Saya scroll itu iNews ya. Itu mah iNews kan berarti berita ini ya. Cuman dari saya lihat. Oh, nonton YouTube, tapi yang diberikan media mainstream, iNews, TV1, media biasa. Ya, kalau ada yang YouTube, saya pikir udah ada yang kayak kawan-kawan ini. Belum ya? Belum, kawan-kawan ini belum melaporkan ya. Belum ya. Jadi saudara melihat media mainstream, tapi lihatnya melalui YouTube. Oh gitu. Makanya saya agak kaget kalau pagi itu teman-teman ada, benar kan? Jadi sampai jam berapa? Apanya Pak? Di kamarnya? Di kamar Mas lihat berita. Iya. Sampai jam 11. Jam 11. Baru beranjak ya ya seperti biasa. mana? Mandi Terus ya makan. terus Jadi saya di rumah. main lagi. Enggak. Atau gimana? Enggak Pak. Saya di rumah saja. Di rumah yang ngapain? Ya saya diem sambil scroll yang berjalan lagi. Oh, saudara kemudian kemana setelah itu? Setelah itu saya sepanjang hari di rumah. Gak diajak kakaknya ke polsek? Pas sore-sore
Nah, jam berapa? Yang nggak tahu setelah maghrib atau sebelum Pak. Ngapain ke polsek? Maksudnya kakaknya ngajak gimana? Coba jelaskan. Bi, ayo ke polsek. Iya. Dipanggil, Iya, dipanggil. saudara dipanggil malam itu. Iya. Sama? Sama polsek Pak. Ada surat panggilannya? Waktu itu belum ada. Belum ada. Belum ada. Ya saya Kok bisa tahu dipanggil? Ya karena kakak saya Oh, Kakak kakak saya saudara tahu dari mana? kayaknya dihubungin sama anak polsek. Tidak. Atau dari ibu. Oh, ibu sendiri hari itu Hari kemana? diperiksa cuma. Oh, jadi berarti Ibu dulu diperiksa. nah, setelah Abi lagi scroll tuh nonton berita, ibu udah ke polsek. Ya, Oh, jadi di rumah tinggal Abi sendiri Abi sama Abah. sama Uwa. Kemudian jam 6:30 diajak kakak ke polsek. Iya Pak. Naik apa? Naik motor. Motor apa? Waktu itu motor yang Aerox. Aero. Ya. Kemudian sampai di polsek jam berapa? Sekitar jam 7 kalau nggak salah. Kemudian? Jam 7:30. 7 lah. Iya. Kemudian setelah itu pada saat di polsek dia baik diperiksa sama siapa? Diperiksa sama Pak Irlan. Pak Irlan. Apa yang ditanya sama Pak Irlan? Ya sekitaran tanggal 17 lalu 18 Iya. kegiatan Kegiatan Abi dari tanggal 17, 18 ya. ya Kemudian dijelaskan lah ya.